hambai ini sini o kok borok media channel no bele bele ke hambai maro tam ni bagai hingkai जों ini hai sal kaisa muitu khaijaknai sal je sini o Tripura hastane sini khoroksa sojono je tabukni sini raja hanai sini sinijak borom gonang Maharaj Pradut Kishore Manikko Bahadur Diploma je tini hai salo bini je 43 tomo heke 43 je bisini asaima sal o salno rok sawai jengara main khai jara je humulong area o jara je sini jotta tongnai rok বিশেষ kai Tripura mothani sini Tripura motha YTF TWF amake jotto mili laine sing tinara sini Dukmali bazar sapai khlai tongo o Dukmali bazar sapai khlaimani pore sini humulong Kherengbar hospital o thang sing sapai khlaine oboni bising tai sing Maharashtra ni bad din upolokhe sing borokno sugya jar masamak nai tonai er basi kono choma ke targe borokno sing mairum rok hok rok dailok sobin rok baki bagnai age tai sing oboni sate sate na sini sing je hospital jara je tabuk sini rugi khalajak tongnai borokno sing pol bakna nei digi thang tawa bon bagai sing oro sabai khlai sabai tong last message sing obaki bagnai oboni bagai nya jotto sini saiman chak jara jotto jagono tino make Maharashtra bad dena hare sabai khlai tawa bone bagai tino oro bishesh kai oro obono organize khainai hinkai sini YTF borok organize khai sing jotto mili laine sing samu khlai tawa bone bagai sing tabu jara busing jara samna kong tabu jara sino area borok phadira sing soli lain tangna abo bone no rok sawainya Maharashtra bad dena rok sawainya sini 11 ta ni sini oro kumpui academy mato volleyball tournament में और जगह सारा Tripura ni negara je state player Tripura san misingo state player tomara bor player participate khainai tai local logo jarat na bor no make blagen hne war chulai tang bebon preparation choli tang abo sab khung jora ne bagai joto jaga na borok phaite tai jora nangnai obaken jini continue sam choli tang tini sapu